Belai kheno hambai. Tini belai kheno tongthogo tei kha srango. Tamle hwnba ang party IPFT ni AGS tongmani kwchamo, phiyaba kwtal committee ano vice president khlaikha. Phiyaba chwng thanai 28 tarigo, o May masni 28 tarigo chwng Simna IPFT division ni bebak twiwi 1926 jon voter, 620 poribar ni abono twi yakwi chwng joining khaikha BJP o. Aboni yagulo tabuk tei prai 2000 ni moto joining khainani bagwi ready wngjak, chwng tei 2 sapta ni bisingo no update nanai chini central BJP ni thani o. Tei tini o jaga o chini district committee ni kaisa meeting, BJP Janajati Morcha ni wngwi. O meeting o chini president tongo, state president, ang sak bai tongo vice president, teibo vice president tongo, general secretary, tei district ni tei joto okra rok tongbaio. Belai khlaino khatung khatani bisingtwi chwng o meeting no chenglaikha. Belai khlai tongthokmani kok khe obo se, chwng Tiprasa rok tabuk uansukha. O Tripura ni Tiprasa rokno mwthangnani bagwi ekmatro sombok BJP party ni bisingtwi. Ekmatro chini BJP party ni supremo Narendra Modi ji, tabukni bo Pradhan Mantri, tei Amit Shah ji, borokni netritwe, tei chini rajyo je BJP, chini ha dophano twi uansuknai joto bebakno twiwi chwng o Tiprasani bebak naimani, muchungmani aborokno mannani tei sannani a sujuk o jora sokpaikha. Tei tini hai salo chwng teibo tongthokmani bisoi khe obo se tabuk BJP party sara prithibi o jotoni sei kotor kuk party, as well as chini India to kotor no, prithibi kotor. Chwng o party ni wngwi samung tangwi chini dophano mwthangnani bagwi je uansukmung. Tei ang tini no jotto bai malaiwi sinilainani bagwi phaikha, belai khe tongthokkha. O jaga ang sak baithangbo tini no first o meeting o phaima ba borok ano belai khe khalai khuk bai ano hambai hamjakma yapharkha. Tabuk bo je nogo tongwi tongnai rok Bharatiya Janata Party kwrwi rok borokni bagwi tamo message tong? Tabuk jara tong tongnai rok borok ani thani kwbangma no sahorkha, specially Simnani to phaibai sinai no, obono karwi sara Tripura chini IPFT tongphuru chwng 34 ta divisional committee tongo. A 34 ta divisional committee ni jotto Tiprasa rok, jotto IPFT rok borok tabuk phainani bagwi line romwi tongkha. Ang borokno just kisa wait khaikhe di, kuchuk level o kok sawi date saklaiwi ang norokno sahorano. Abo hai khe borokno tongkha, borok bebakno BJP o phainai. Je Tipra Motha thangnai rok ba thangsokha rok, borok bo phainai. Hai khe jara CPM tabuk khlai tongkho, borok bo phainai. Aboni bagwi party BJP ni khub sign kaham, ebong Tripura o ek lagator obo hai 40-50 bosor chanani a ability tabukno nukjagwi tongkha. O 2023 ni je Bidhan Sabha election obo proman khlai rwnai bwskang BJP Tiprasarokni bagwi tei Tripura ni bebakni bagwi tei all over India jebhabe develop khlai tongkha, abo hai kheno sabka saath sabka bikas ni bisingtwi mane belai khlai chini chwngsajaknai o huk chini thani o belai kheno phang phang. Sana thangkha hwnkhe Tipraland to chwng Tiprasarokni nangkukma unnayonni bagwino chwng ma sano. Laithangjak sorkaro, hai khe laithangjak salrogo Tiprasarok aswk kheno swklwkjakkha. Kubui kubui Tiprasarok Tipraland sannani nangkha, chwng sak baithang bo obo hai. Kintu BJP Bharat o chalogwi tak Tripura o jebhabe chini thani o chini imangno puron khainani bagwi samung tangkha. Chwng 4, 4.5 bosor kayakho katwtwi, 4 bosorni plus o sorkaro, IPFT tei BJP ni sorkaro no chwng emon dabi mankha, jeta 70-75 bosor kuno somoi kuno mayakho. Aboni just for example sana thangkha hwnkhe chini airport no chwng BJP IPFT sorkar phaimani loge loge no abo chini Maharaja ni bumungwi khlai rikha. Chini ADC prai 40 bosorni sai kwbang kuk wng thangkha, phiyaba town hwnwi kis kwrwi kho, ebong a town committee bill pass khaijakya kho, aborok bill pass khai rikha. Chini Reang takhuk tei bukhuk songrokno bongni settlement ni bebostha aswk bosor prai 25 bosor katwtwi wng tongkha Reang rok, borokni settlement wngya. Ebong CPM rok ek lagator 25 bosor chalok langphuru bo mung kun khailangya, abo BJP IPFT phai khai riphaikha. Obono karwi bo tei kwbangma chini kwmajak bumung rok tei chini ADC no TTC, Tripura Territorial Council upgradation, abo to chini Tipraland sanlai tongmani aboni no kaisa phosol. Hai khe Tripura o tabuk swk jora kunu din phano high level modality obo hai committee kotor khajak ya kho. A committee rok bebak khaka sabni bisingtwi, BJP ni bisingtwi. Tar mane BJP party chini borok rokni hope, chini borok rokni asa. Aboni bagwi joto Tiprasa rok tabuk sudu sannai party o tongyawi rwnai party, BJP hinkhe rwnai party, o rwnai party ni bisingtwi no chwng sanna nangnai, agokna nangnai. Tabuk Tipraland wngthung, haiya khe ba Sabka Saath Sabka Vikas wngthung. Abo prai equivalent se. Sabka Saath Sabka Vikas akong wngtho, chwng unnoyon nango, unnoyon ni bagwi no Tipraland nango. Ebong o Tipraland rwui no unnoyon successness wngnai hwnwi Kendra Sarkar uansukha hwnkhe kuno osubida kwrwi borok uansuknai. Tamkhe BJP ni ideology o tongwi, BJP ni uansukmung tongwi, rw mannai buphani khoto tongwi bwsarok sankha hwnkhe no chini successness phaio. Aboni bagwi Tipraland nangya, ang o kok saya, a Tipraland nangsukmani bagwino chwng Sabka Saath Sabka Vikas ni o unnoyon no belai khe jor rwnani nango. O unnoyon abo chini bagwi nangsugo, aboni bagwino chwng tini lama kwtal khlaiwi chwng IPFT ni Tipraland sanwi tongphano, chwng sudu sannai yao thangyawi rwnaio thangwi akoi chini je nangmani borok chwngno rwkha hwnkhe a jaga chini kuno mane chaya kwrwi. Ni bagwi tini no panda songchajakmani. Belai khe hambai. Tini bishes khlai chwng chini Bharatiya Janata Janajati Morcha Sadar district bai chwng kaisa luajijak. Chini jeta chini Pradesh Committee bai chwngno dagi rijak, chini District Committee, ebong chini Mondol Committee no twi chwng tini kaisa chini committee ghosona khaina hinwi chwng tini o jaga chuklaikha. Aro o chwng chini bishes khlai chini Sadar Rural District o chini soita mondol tongo Janajati Morcha ni. Aboni bisingo chini Simna, 1 nong Simna mondol ni chini Janajati Morcha ni chini president, chini takhuk Dipu, bo chini Simna mondol ni president. Tai 2 nong Mohanpur ni chini mondol, Janajati Morcha mondol president, chini takhuk Buddhi Debbarma no chwng president swnamkha. Tei 3 nong Bamutia mondol ni Janajati Morcha ni chini president takhuk Nanda Kumar Debbarma. Tai chini 5 nong Khayarpur Janajati Morcha mondol committee ni chini president takhuk Boboranjan Debbarma. 10 Majlispur chini mondol ni Janajati Morcha ni chini president takhuk Sudan Debbarma, tei chini 11 Mandai mondol Janajati Morcha ni president takhuk Probi. O soijon ano twiwi chwng tini chini Sodor jela o chini soita mondol o chwng ghosona khlaikha. Agami dino borokno chwng purnango committee khainani bagwi chini party torof theke district committee hoite chwng nirdesh rwjaknai. Tini obono chini main chini agenda, chwng mondol ni soita mondol no chwng tini ghosona khainai. Belai no hambai. Tini chini Sodor Gramin District Committee tei plus chini ei duijon ani logi tongo Vice President, tei duijon tongo ani logi tongo General Secretary, ekjon tongo ani logi Secretary, Rajya Committee ni tongo Danapur, borokno twi tini o district o kwtal je ghosona khaimani district committee, borok bai sini laina bagwi tini o jaga phaikha, hwnkhe tei mondol bo ghosona khaijaknai, tini no ghosona khaijaknai, aboni bagwi no tini o jaga panda. 23 ni naharmung tamo tongnai norokni? Bwskango 23 o chwng ekok babe lorai khainai, Jonojati Morcha 20 ta ni bisingo chwng 20 ta seat chwng lorai khainai, chini chwng 20 ta ni bisingo 20 ta seat no chwng Jonojati rok chwng jitinai. Jebebe chini jebe chwng je tabuk Jonojati rok jebebe phai tongo chini dolo, bikolpo tei kunu kwrwi, tei kuno party bikolpo kwrwi, ekmatro BJP sara tei kuno chini bukung bara rokno chini banchinani kuno lama kwrwi, aboni bagwino tabuk para para, gram gram, joto jaganino tabuk jotono chini party o jotono phai tongo, bana romwi tongo. Aboni bagwino chini party BJP Jonojati Morcha chwng bwskango 20 ta seat o chwng 20 ta seat no chwng chini pokhe phainai. Bwskangni by election no je chaita asono BJP chaita seat o uponirbachon tongo chini. Uponirbachon chwng chaita seat no kwplai wngnai, mo tei kuno sana kok kwrwi. Chaita seat no chwng kwplai wngnai. Kubuni MDC rok je phainai hinwi phaikha hwnkhe, tumung phaikha hwnkhe nokni party o norok lamsoknani bagwi ready de? Oboisoi lamsoknai chwng, welcome chwng. Chini party o ekdom doga khulokjak tongo jotoni bagwino. 2023 ni swkangno norok nukgana chini party ekdom mojbut, chini party jotoni sai mojbut wngnai. 23 ni chini kuno uansukma kwrwi, chwng BJP simino chwng 20ta seat o, chini jonojati 20ta seat o chwng BJP simino chwng kwplai wngwi mano.